A ṭha tukmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. ACCC Khrihfabu Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan herhmi thluachuah in pe ko hna seh. Tuchan lei hi paih um rua ti nan khua. Khi ka lei ah taksa in a paihmi zong an um bantuk i thlarau ram ah aa paihmi zong um phung si. Bawipa nih kan herhmi thluachuahnak kan pe ko seh. Tawite thla ka cam lai. Hallelujah, dawtnak in a khatmi ka Pa, sunparnak vialte na ta si ko seh. Lianngannak vialte na ta si ko seh. Ka Pa nangmah lo in zeihmanh tuah khawhmi kan nei lo. Atuzan chan zong ah na fale hna nih kan herhmi vialte a ngeihtu na si. Na fale kan zawtfahnak vialte chungin nangmah nih kan damter lo. Ka Pa na bia chim khawh lo ding temṭuantu boruah vialte nangmah thangṭhat khawh lo in temṭuannak boruah vialte zong Jesuh na min ṭhawnnak in kan chah dih ka Pa. Kan luat lonak vialte chung nangmah nih kan luatter lo. Na fale hna nih kan herhmi biathli cu nangmah nih phuang ṭhan ko. Ka Pa na cungah kan i lawm. Kan nunnak vialte na kua kan i chanh na Fapa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan cu pumh phun in a vun kal i Bible ka vun rel lai. Hallelujah! Hallelujah! Voikhat cu Zutama khem ah kha cawnpiaknak ka ngei i Bible rel lo thawngṭha ka chim lengmang i amah lio ah khan Bible re theng te a duhmi an rak um ve. Pakhat pa nih a ka thawh le thawngthawng te hoi kan zoh lengmang le Bible na rel thiam lo maw a ka ti. Ani a duhnak ah cu pupi chung vun kai bak ah khan step tai ngai Bible cacang te kha pakhat hnu pakhat in kau i rel kha khitin kha ruat ke kha ka kal ning kha khitin a rak si ve lo caah khan a ruah ning le ka ruah ning kha rak kha lo i atu zan lai cu ka thinlung ah vun chuah ngai caah chanrelnak uk hnihnak a ngan pakul te kha ka thinlung ah vun chuah ngai i chanrelnak uk hnihnak a ngan pakul relnak pathum in ka rel lai. Khi tikah Jehoshaphat cu a thin a phang i Bawipa kawl awk kha aa tim i Judah ram chung vialte ah khan rawl ulhnak a that. Cun Judah rammi cu Bawipa sinin bawmhnak kawl awkah an i pum. Judah ram chung Judah ram chung khua dihlak khan Bawipa kawl ah cun an ra. Cun Judah, Judah rammi le Jerusalem mi ai pummi hna chungah cun Jehoshaphat cu Bawipa inn chungah tual thar hmai ah khan a dir i, Maw Bawipa, kan pupa hna Pathian, nangmah cu vancung i Pathian na si lo maw? Miphun hna ram vialte cu nangmah nih na uk lo maw? Nangmah na kut chungah lianngannak le ṭhawnnak cu a um i ahohmanh nih an in cet lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih chun kan paihpiak ko seh. Hallelujah! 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 Tuzan caan ah Pathian bia ka thinlung ah um ngaimi cu Minung hi thinphannak le zawtfahnak kan ton lo ahcun thla a cam lo dingmi minung tampi kan um. Amah caah hin Pathian nih hi thla cam hna seh tiah a kan duh tuk caah hin a zeimawzat can ah cu kan duh lomi zawtnak a kan tonter. A zeimawzat can ah cu kan duh lomi halnak a kan tonter. Khatlei ka chim ṭhan ka duhmi cu Jehoshaphat cu raldohnak ah a ṭhawngmi pa pakhat a si. Raldohnak a ṭhawngmi pakhat a si i Pathian ṭhawnnak hmang hi teinak tampi a hmumi pa a si. Nain Jehoshaphat cu teinak a vun hmuh i vawlei lei i lianngannak a vun phan ti ah Jehoshaphat cu thlacamnak nun a dai thla. Ne ni caan ah zumtu tampi hna nunnak ah hin thlacamnak kan vun dai thlang bak ah hi Bawipa nih hi thlacam hna seh tiah a kan duh caah kan duh lomi piahtana a kan tawnter lengmang. Mi cheukhat nih cu zawtfahnak kan vun tawn bak ah khan doctor kan i piak. Mi cheukhat nih cu kan duh lomi halnak kan tawn bak ah kha kan minung hawi sinah khan bawmhnak kan hal lengmang tawn hna. Nain Pathian nih a timhmi thil kha a rak um ko timi mi tampi nih cu kan ruat ti lo. Jehoshaphat cu a hna a ngam ciammam i a hna a ngam ciammam a daithlang i thlacamnak nun a ngeih ti lo. Raw ulhnak nun a ngeih lo. Nai a ummi cu a pawngkam i a ummi ral hna nih miphun phun thum hna nih. Jehoshaphat kha a dihlak an vun kut e ti. An vun kulh dihmi kha Jehoshaphat nih a vun theih bak ah khan raldoh a thiammi a si ve na te i a hriamnam bochan lo i ne Laimi Khrihfabu ah hi hriamnam a kong le raldohnak kong kan chim poah ah cu thawngṭha kal lo. Ka hmuh khawh tawnmi cu a pawm lomi an rak tam tuk caah a si timi kha kai fiang ngai. Chim duhmi cu zeidah si ti ah cu Jehoshaphat cu ral nih an vun kulh dih ah kha ti. Amah lei i a ngeihmi hriamnam ai bochan lo. Jehoshaphat cu a thin a phan bak ah khan ti. Zeitindah Pathian sinah thla ka cam lai timi tu kha a thinlung i ai ruah i ti. Pathian kawl awk ah khan timhtuahnak a ngeih e. Hallelujah! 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 Minung hi halnak kan vun tawn bak hmanh ah hi Pathian sinah thlacam kan i timh ti lo ahcun Laimi caah cu ruahchannak um ti lo. Ne ni can ah hi zei miphun dah thla a cam deuh ding bak an si ti ahcun atu lio caan ah hi Laimi hi a bik in thla a cam deuh ding kan si. Zeicahtiah ti si cu kan ram a rawk cuahmah lio a si caah hi zeituk in dah Pathian biathli theih a herh. Zeituk in dah Bawipa aw theih a herh. Bawipa aw kan theih lo ahcun kan ram hi a dam kho ti lai lo. Vawlei le hriamnam i kan i zuam sek lengmang lai na te i kan tangka lawnglawng a dih lai. Kan thazaang lawng a dih lai i kan fanu kan fapa tu kha an thi lengmang ko lai. Langta ka duhmi cu Jehoshaphat cu a ral hna nih an kulh dih tik ah khan hriamnam ai la lo. Pathian a fale hna hi halnak kan tawn tik le ngaihchiatnak kan tawn tik ah minung fimnak bochan a ngah lo. Phungthluk bia a ngan pathum a me panga a kan hmuhmi cu Bawipa kha na lungchung dihlak i i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngalh law amah nih na lam kha a tluanter hna lai. Mah mi mu i a fimmi va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhat lonak kha meltak ko a ti. Langhter ka duhmi cu minung tampi hi halnak kan tawn bak ah hi kan thluak kan chuah tawn. Piahtana kan tawn bak ah hi kan thazaang kan i bochan tawn. Mathai thawngṭha a ngan pariat an me 23 chungah kan hmuhmi cu Jesuh le a zultu hna kha a ti. Lawng chungah an lut i lawng chung an vun lut bak ah kha thlichia le tilet nih lawng kha a vun den ciammam i Jesuh a zultu hna an um ko, Jesuh zong a um ko na tein Jesuh a umnak hmunhma bak ah kha thlichia le tilet a tho. He tiah thlichia le tilet nih a vun den ciammam hna i an taksa ṭhawnnak an i bochan zultu pawl nih. An thluak an i bochan, an fimnak an i bochan. E lawng chung i ti a lutmi kha zeitindah kan chuah khawh lai tiah an ti. He tiah an i zuam le chuah an i zuam lengmang. Nai an taksa ṭhawnnak vialte a dih tiang an cawl nai thlichia le tilet an daiter kho lo. Langhter ka duhmi cu minung fimnak le minung thluak nih hi a lenglei a theipal tiang lawng a tuah khawh. A chunglei i a hrampi a hmu kho lo. Zultu pawl hna nih Jesuh an zulhnak caan a sau tuk cang na te hi an pawng i a ummi Jesuh kha a hman an thiam lo. Nihin ni caan ah hi Laimi nih hi Pathian kan biaknak caan a sau tuk cang. Kan piangthar kan tinak caan a sau tuk cang. E kan nih cu Khrihfa kan si kan tinak caan hi a sau tuk cang na te hi nihin ni caan tiang Jesuh hi a hman zia kan thiam hna lo. Amah caah halnak kan tawnmi chung i kan luat kho lo. Jesuh le a zultu pawl cu thlichia le tilet nih a vun den ciammam hna i he ti an taksa sinak i thlichia le tilet kha daihter an i zuam lengmang. An pawng ah Jesuh a um ko na te hi an pawng i a ummi Jesuh an ṭhang lo. Pathian fale vialte hna nan Khrihfabu ah Jesuh ai hngilh maw timi ruah hau. An pawng i a ummi Jesuh kha an chawnh ti lo caah an hngilhter. An pawng i a ummi Jesuh kha zei an rel lo i anmah thazaang le anmah fimnak tu an i bochan deuh. Anmah fimnak, anmah thazaang an i bochan deuhdeuh, an re thei deuhdeuh. Pathian a fale hna nangmah le keimah zong kanmah taksa sinak hi kan i bochan chung paohpaoh cu atu zan lei kha keimah zong kha hika ah thlacamnak a vun di inn ah ka ṭin. Inn ka vun ṭin bak ah khan Ngun Sui nu te kha inn ah an rak um lo i Ngun Sui nu te kha inn ah an rak um lo i khi ka dang ah ka va kal ṭhan ta. Ka vun ti le chikkhat te hla ka sak hnga dingmi ka cawn lai ka timi kha ka cawng manh ti lo. Inn ka phan bak ah khan ka tak kai khawh le ka rak kir ṭhan. Ka tak kai khawh le ka rak kir ṭhan le ka lungchung te i ya thlacamnak can hmanh ka ngei ti lo hi teh. Ka lungchung tein amah lio ah ka thinlung ah a rami cu Pathian bia rami cu ka fa keimah kha ka bochan ko timi a Hallelujah! Keimah kha ka bochan ko. Nangmah nih zeihmanh na tuah khawh lo. Nangmah nih zeihmanh na chim khawh lo timi kha chikkhat te Bawipa hawikomhnak ka ngeih lio ah kha rak ra. A vun ra ca aw cu an cu solo ka sal lo ko seh Bawipa rim ruah ko seh. E e se se te kan rak ra le kan nau nih hla solo kan sak le spacious ko. Hallelujah! Langte ka duhmi cu zeidah si ti ah cu kanmah lei kan i bochan ah cu kanmah thawn an tlinter a hau. Pathian kan i bochan ah cu Pathian a ṭhawn an tlinter a hau. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh le a zultu pawl cu anmah ṭhawnnak an i bochan i thichia le tilet lungua an daiter kho lo. A donghnak cu tuahnak an theih ti lo i an va kal riangmang i Jesuh kha an va ṭhang he. An lung a dongh cikcek hnu lawnglawng ah ai hngilhmi Jesuh an ṭhang. Ni ni hi ka Khrihfabu ah hi Jesuh ai hngilh le hngilh lo nan theih maw? Bawipa Jesuh he a tong bal lomi pawl cu Jesuh ai hngilh le hngilh lo an thei lo. Jesuh a cawl le cawl lo zong an thei lo. Um ti bal lomi cu. Langter ka duhmi cu Jesuh nih an hngilh tak ahcun a phun a phun in a chuak thluahmah lai. Minung lei sinak lei kami he tiah phisin na zuam lai mang zong ah na phisin kho lai lo. Langter ka dum cu Bawipa nih thla cam cang seh. Bawipa nih thla cam cang seh, keimah ka au cang seh tiah an duh caah khan a ummi si. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh a zultu pawl cu an va kal le an pawng i a ummi Jesuh kha an va ṭhak. An pawng i ummi Jesuh kha an va ṭhang i Bawipa Jesuh zaangfahnak te kan bawm ko law. Zaangfahnak te kan bawm ko law tiah an vun ṭhang i Jesuh nih a timi hna cu nan zumhnak a va hme hringhran dah ti. Jesuh hi sianginn na kai lo ruangah an si lai lo. Jesuh hi na si a fah ruangah an si lai lo. Jesuh nih a zultu pawl a sik laimang mi hna hi an zumh lo ruangah a sik laimang hna. Pathian a fale vialte hna Pathian ka biak tiin zumhnak na ngeih lo ahcun a sullam pakhat hmanh um lo cu. A zeimawzat can ah cu keimah zong hi zumhnak kong ka chimh le ka thin a phan can um tawn cu. Khiti ah ka, ka, ka ruah ka, ka ruahnak ka hmuhmi cu aw Pathian ka zumhmi hi za ah za kaa tlaih lo hi tiah timi kai fiang. Lungretheihnak hi Pathian zumh lonak a rami lawngte si. Lungretheihnak hi Pathian zeirel lo zong si fawn. Lungretheihnak hi Pathian zumh lo si. Jesuh nih timnak cu nan zumhnak a va hme hringhran dah ti. Keimah kha van thabik pa te sia ba sui te an inn ah ka um. Sabah sui te an inn ah ka um le an inn tang te ah khan he tiah Bawipa nih a ka zaangfah le home crusade ka tuah lengmang. Home crusade ka va tuahnak kha inn man a pe kho lomi ti bantuk e zu tama ti bantuk lawng te an si caah khan crusade ka tuah deuhdeuh ka sifak deuhdeuh. Hoi cu crusade an tuah deuhdeuh an rum deuhdeuh. Kei cu crusade ka tuah deuhdeuh ka sifak deuh ka sifak deuhdeuh. Mi cheukhat nih an ruahmi cu thongthong hi dit lo ba in crusade a tuah peng le saza ba sui te family dong hi amah nih a cawm ko hna lai ti an. Cawm nemmam la anmah nih thla an cam le an ka cawm. Anmah tu nih he tiah an ka cawm i an inn man ka paih piak bal hna lo. Saza Bah Shwe nih thazaang a ka paihmi cu thawngthawng na lungdong hlah ti. Amah bantuk in na tualnak vialte hi ni ni khat ah cun Bawipa nih an hmuh piak can um te ko lai. Thazaang a ka paih. Thazaang a ka pek i zingka khat cu Bawipa nih ka nunnak ah bia a ka ruah. Ka nunnak ah Bawipa nih bia a ka ruahmi cu ka fa thla thum chung hi ni khat ah nai pathum lengmang thla na cam lai hi thla thum chung ni khat ah nai pathum lengmang thla na cam lai hi thla thum a tling zan bak ah bia kan ruah lai a ka ti. Thla thum a tling zan bak ah bia kan ruah lai a ka ti. Zeituk in crusade ka tuah i ka busy zong ah hi nai pathum thlacam hau. Ni khat ah nai pathum a tling lo papoh ah cu a ngah lo. Ni khat ah nai pathum lengmang he tiah thla ka cam i nai pathum pathum in thla thum chung ka cam i thla thum a tlingnak zan ah Bawipa nih bia a ka ruah. Bawipa nih bia a ka ruah hi thla thum chung pi kha thla ka cam lengmang nain Bawipa nih bia a ka ruah lo na hi kai theih lo khan ka nun ziaza tampi ai rem. Hallelujah! Thlacamnak nun timi hi Bawipa aw na theih thengtheng lo zong ah hi nai theih lo na zia ai rem lai. Nai theih lo ka na hmuh ning tampi ai rem lai. Bawipa aw ka kha nan ka theih lo thum chung kha. A donghnak zan ah khan Bawipa nih bia a ka ruai ka fa mi inn ah na um ti lai lo inn na hlang cang lai a ka ti. Mi inn ah na um ti lai lo inn na hlang cang lai nangmah te inn dang na chuak cang lai a ka ti. Nangmah te inn dang na chuak cang lai tiah a vun ka ti bak ah kha ka vun nguai ka zoh cang. Kan Israel lei kha lungchin in kan hlan ahcun 1800 1800 lawng te sang cu. Ka ruah ah khan zia inn ka hlang ah cu zeitin a sa khawh lai timi kha ka thinlung ah ra ko cu. Ka thinlung ah a vun ra i inn dang va chuah i inn hlan ding kha ka ngamh ti lo. Thla ka cam lengmang na te i zumhnak ka ngeih lo. Zumhnak ka ngei lo. Ka chunglei ah khan lungretheihnak thinphannak um. Tawmpal ah khan e prophet nu nih phone a ka chawnh. Thawng thawng Bawipa nih inn dang chuah seh tiah an ti a ka ti. Prophet nu nih phone a vun ka chawnh cham ah kha cu ka lungre thei chinchin. Langter dim cu hohmah nih le hi bantuk crusade sawm le um bal lo cu. He tiah zutama sinah he tiah thawngtha chim lengmang si ti ah khan ka lungchung ten Bawipa inn ka hlan ah cun inn man na ka paih kho lo ahcun zeitin he ka tuah lai? Ka ka nih zumhnak kong a chimh lengmang na i zumhnak ka ngeih lo. Ka ruah lengmang mi cu midang cu Farasi an hei si lai lo nain khan keimah hi Farasi ah kai cang lengmang. Zumhnak kong ka chimh lengmang le zumhnak ka ngeih lo. Ka thin a phang ko. Thla ka vun cam, ka vun cam i kan nunnak ah Bawipa nih bia a ka ruah. Ka fa, inn na hlang lai i na inn kha a min na but lai ti. Na inn a min kha mana a si lai a ka ti. Mana a si lai a ka ti le mana kan hawi le vialte inn nan hlan le inn min an but bal zung lo inn min nan but bal lo cu. Na inn kha mana tiah min na but lai di ko. An nih thla thum a tling zan ah kha saza bah sui nih khan mang a rak manh ve. Mang a rak manh ve timi thawng thaw ka mang ah mana ministry tiah sengbot ai talmi ka hmuh ve a ka ti. Siaba Sui nih a hmuh keimah kha Bawipa nih bia a ka ruah. Eh a si tak ko mah cu inn pe hlan hau tak tak cang lai cu tiah ka ti. Tlawmpal ah kha van thabik nu nih kha thla a cam le a hmuh ṭhan. Thawng thawng inn dang na va chuak i inn khan na dal mi paw kha an rak ṭha ngai a ka ti. Inn dang chuak zok seh ti an ka duh cang ko he ti kha ka thinlung ka ruah pa. Tangka le fangkhat man ka neih lo. Amah lio ah khan a mak ngaimi cu dollar 300 ka ngei. Dollar 400 ka ngei. Dollar 400 ka ngei i US ram ah dollar 400 i inn hlan ding kawl cu a sullam lo cu. Kai thaw le inn hlan ding ka kawl. Pathian bia a ral cang caah kha Pathian a bia ning i inn hlan ding kai thawh. Ka hawipa Chuncung pa he inn hlan ding kan kawl le 1800 1700 ong te si. Ka hawipa nih tangka zeizat dah na ngeih a ka ti le 400 ka ti. Mi hrut. Tangka 400 inn man inn hlan ding ko cu ka dua a zei ti me kan hmuh khawh lai a ka ti. Bawipa nih kawl u a ti le kan kawl ko lai ka ti. A zei maza ca dah cu zumhnak timi hi mi hrut lo si cung. Zumhnak a ngeih lo i a lenglei ai fimtel tukmi pawl kha mifim an lo. Zumhnak a ngeih tukmi pawl kha mihrut an lo. Thlarau mit le taksa mit kha a rak i dang cu. Inn hlan nih he tiah kan kawl lai ma kan hmu lo. Amah lio ah kha Mizoram lei a ummi kan upa pakhat pa kha si an rak chunh sual le anih mah ka kha si an chunh sual caah a taksa vialte kha vawlei ah tla ko. Amah tla in a taksa vialte kha tla thluahmah. Sizung kalnak zong a ngeih lo. Sizung umnak zong a ngeih lo. Lanseh hrim kha ngeih lo. Kan khuami mirum tampi an um ko na i ahohmanh phone chawnh hna lo. Keimah kha phone rak ka chawn le thawng thawng na ka bawmh lo ahcun ti. Keimah hi mirum ah a ka ruah le bawmh nan ka hal lengmang cu. Thawng thawng na ka bawmh lo ahcun a zeiti hmanh ka si kho lo, ka thi ko lai hi ti ko. Ka thinlung ah Thiang Thlarau nih bia a ka ruah cang. Ka fa, inn hlannak ding caah tiah na ti i dollar 400 te na ngeihmi kha kua dih. Hallelujah! Bawipa nih pe dih timi a nuam tuk cu. Nan nih le cu kan theih hna lo maw? Bawipa nih pe dih a von ka ti bah kha aw Bawipa nih paih dih a ka fialmi hi a tipmi thluachuahnak um cang. Amah caah cu Bawipa kai lawm tuk, ka paih dih lai ka ti. Ka ngeihmi a dih lak in va kal sekhan ah. Na dam hlan tiang keimah nih kan zohkhenh lai. Va kal ka ti. Tangka 400 lawng ka ngei. Ka kal te le sizung a phan. Ka kuat ding. Tawmpal inn hlan ding cu kan kawl le kan hmu lo. A donghnak inn pakhat kan hmuh. Inn pakhat kan hmuhmi cu zunput kha a ṭha lo tiah an ti i mi cheukhat nih an hlang duh lo. Mah kha Sabah sui ka ti, ka hlan va pek cu a ngan mi lo ka hlan lo lo cang lai ka ti. Siabah sui nih ai thawh le a ka ti thong thong a ngan pin thil tuah hi a ṭha lo. A fa ten tuah hi a ṭha e. E si ko ne se a fa mi te kan hlan ko lai ka ti. Inn a ngeihtu hna kha nan inn hi hlan kan duh hna le zeitin nan ruat ka ti. An ka tim cu thla kan rak cam ta lai an ti. Thla an rak cam le phone an ka chawn ti lo. Thla an rak cam le phone an ka chawn ti lo. A thaizing khua a vun dei in lakphak ti ka ding lai tiah ka ti, coffee ka phio lio ah Bawipa nih ka nunnak bia ka ruah. Ka nunnak Bawipa nih bia a ka ruahmi cu ka fa ti. Company rian a ṭuanmi hna hmanh nih pe company an i bochan i inn an hangam cu. Nangmah pa cu keimah company rian a ṭuanmi na si lo maw? Hallelujah! Hallelujah! Nangmah pa cu keimah company rian a ṭuanmi na si lo maw? Ziah na thin a phang a ka ti. Bawipa nih bia a vun ka ruah ah kha kan nih cu le ha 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 ka ti. Kan nih le van ṭha nu nih khan thawng thawng zia ma tin cun na a ka ti le Bawipa nih bia a ka ruah le kan nih chuah tuk ka ti. Zeitin me an ruah a ka ti le company rian a ṭuan mi hmanh nih pe company an i bochan le inn an hlang ngam cu zia nangmah cu keimah company rian a ṭuan mi na si lo maw? Zei ruang ah me inn hlan cu na ṭih tiah Bawipa nih a ka ti ka ti. Lakphak ka vun din tawmpal ba kha inn a ngeihtu nih phone a ka chawn. Phone a vun ka chawn i thawng thawng hi hi kan inn hi thla kan cam i ti. Nangmah kha Bawipa nih umnak seh tiah an ti. Na ngeih le na kan pek lai, na ngeih lo le na kan pe lai lo ti. Hallelujah! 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 Tangka fang khat hmanh bak lo in ka va kal le ka lut. Inn ka lut lai ka timi kha mi cheukhat kan unau pawl nih an theih le thawng thawng inn dang a chuak lai le amah ca cu zei khom si zong ah buh riau na kan riau lai le raw ei tin ah kan tuah lai ti kha an rak i timh ke ka thei lo. Amah lio ah khan Bawipa nih bia a ka ruahmi cu nan inn na luh te ah khan raw na ulh lai e ti thla na cam lai ti. Raw ei bu in na lut lai lo, raw ei lo in na lut lai ti. Hallelujah! Laimi cu thluachuah ah nan vun co bak ah kha vok hna nan thah, caw hna nan thah. Khim taktak tein nan ei le kan i lawm na thlacam na nan hei cah luklak lei mang le. Tawmpal ah nan buai le nan inn ah nan zuar ṭhan cu. Kanmah zual le kha tam ngai cu. Kanmah zual le kha inn thar an vun cawk, motor thar an vun cawk le thlacam na an tuah le vok hna an vun thah. E an u an nau pawl an vun sawm hna. An vun ti le thlacam na kha he te kan nih chung cu an ti le ba do thlacam kha an ca an ca an ca le tawmpa an vun kum nih kum thum ah kha an zuar. Langta ka duhmi cu zeidah si ti ah cu mah thinlung tein Pathian he pehtlaihnak ngeihnak an hmang lo. Laimi kan nu le kan pa le tampi cu vok thah can lawnglawng ah kha thla camnak an tuah cu. Nan theih ko hna lai Laitlang limu. Keimah a ka hringtu ka pa zong hi hi ti thlacam cu a hmang lo na i vok thah thengtheng thlacam na tuah hmang cu. Ar va thah thengtheng thlacam na tuah an hmang cu. Amah ka ram i um mi tampi zong hi kha bantuk theng lawng ah kha thlacam a hmangmi an um ve. Bawipa nih ka nunnak bia ka ruahmi cu inndang na chuah bak ah kha hawi nih ei le din an tuahmi bantuk tuah lo i rawn uh lai e ti. Bawipa nih bia a ka chim ning te ka va kal le ka va lut le raw ulhnak ka tuah mah ka kha ka inn ah khan keimah ti lo. Ihphah zong um lo, chantling zong um lo. Ka va kal le ka lut. Bawipa nih mana tiah na but lai a ka ti caah khan mana cu a tla te ko lai timi ka zumh cang. Tawmpal ahcun zan ka vun ih ah kha Bawipa Jesuh kan inn ah a vun lut. Hallelujah! Bawipa Jesuh kan inn ah a vun lut i zan ki ihnak ah a ka tawn. Zan ki ihnak ah a vun ka tawn i ka thinlung ah khan bia tampi ai chim. A thaizing a kiptu kha CEBC Khrihfabu nih crusade a kan sum ka va kal. Inn man paih lo in inn ka hlang i inn ka hlan ni bang in duhsah tein Bawipa nih rian a ṭuan. Langte ka duhmi cu Pathian nih a caan a za cang a ti Pathian a bia ning te kan kal ah cu amah nih a chang a chang te a tuah lai mang. Kannih cu Bawipa aw hngak lo i kanmah ruahnak in kan kal lengmang caah a kal ah piahtana tampi um. Piahtana tampi um. Duhsa te inn cu ka hlang le motor ka ngeih lo motor. Motor ka ngeih lo inn lawnglawng um. Tawmpal ah kei kha khua tlawnnak ka va kal ah kha Sailat pa kan timi um le amah pa kha Indianapolis ah raw nih a rak i thawh. Ani kei khua ka tlawn ka kha amah te kan inn ah a va lut le ni sawm li raw rak ul. Ni sawm li raw a rak ul i amah ka inn cu atu tiang hi raw ulnak ai peh. Voi khat hmanh ai dit lo. He tiah ka um lo zongah raw an ul. Ka um zongah he tiah raw an ul lengmang i raw ulnak ai peh lengmang caah khan a sa thiam ti lai lo kan ti le inn khan kan dal. Hallelujah! Hallelujah! Langhter ka duhmi cu keimah nih ka paihmi cu dollar 400 lawng si. Pathian nih a tuahmi cu atu tiang hi inn man Bawipa nih he tiah a paih lengmang. Mei man a paih lengmang. Ti man a paih lengmang. Voi khat man Bawipa a nauh ciah bal lo. Langhter ka duhmi cu Pathian a bia hngah khawh hi a rak biapi tuk. Pathian a bia kan hngah khawh lo ahcun chunglei nun ah thinphannak a ra lengmang. A caan caan ah cu Pathian maw kan i bochan deuh kan bank tiah ti u salang. Mi tampi cu kan bank kan i bochan deuh cu. Khat le ka chim ahcun mi cheukhat cu Pathian maw kan i bochan deuh nan sui ah nan cozah maw nan i bochan deuh tiah in hal hna ning law nan cozah bawmhnak nan i bochan kho deuh. Kan hawipa pakhat pa hi a min cu ka hei chim lai lo a theih sual lai mu. Kan hawipa pakhat pa hi zumhna i ka a hlan ve le food step a shoh lai bang cu. Ka dua food step a shohmi pawl cu a dam lomi rian a ṭuan kho lomi a sa kho bak lomi pawl nih an eimi pei si cu. Nang cu a lian a ngan tukmi pa a rian ka ṭuan na ti. A ke a beimi rian a ṭuan khawh lomi pawl nih bawmhnak an i shohmi na shoh ve mi cu zumhnak pakhat hmanh ai tel ṭung lo ka ti. A si lo e sia thawng amah hi tawm pal tein mi bawmhnak ka hman ve. Zumhnak zong cu amah le a le ve kha hei um cio ve ko lai. Langhter ka duhmi cu zumhnak kan ngeih lomi hi thlacamnak nun kan daithlang caah a si. Thlacamnak nun na daithlang i Bawipa he pehtlaihnak na daithlang tuk ahcun na zumhnak kha a zaw thluahmah lai. A zaw thluahmah lai. Jehoshaphat cu a ral vialte hna nih an vun kulh ah kha a thin a phang i thlacamnak ai thawk. Thlacamnak ai thawk lawng si lo i a pawngkam a ummi minung vialte kha rawl ulhnak thawng a that hna ee. Hika Khrihfabu zong hi dam seh luat seh tiah na duh ahcun Khrihfabu dihlak rawl rak ulh u. A bik i hruaitu vialte hna nih rawl rak ulh u. Chimtu hruaitu vialte hna nih rawl nan ulh dih ahcun Bawipa nih a zoh sawsawh lai lo. Pathian nih a zoh lengmang mi hi a tanglei minung nak i a cunglei minung a zoh dih peng. David siangpahrang pa cu a thinlung ah Satan nih rian a ṭuan i a thinlung ah Satan nih rian a ṭuan i Israel miphun vialte na lakah phawnam a tai khomi pawl kha a relter hna. Joab nih a timi cu Bawipa amah bantuk rel hi a ṭha lo ee a ti a ralkap pa nih. Nai siangpahrang a si siangpahrang nawbia nih kha a ralkap pa Joab pa a bia kha a tei e ti. An vun rel an vun rel ciammam hna cu Bawipa ai lawm lo. A donghnak ah Israel miphun khi vialte chungah khan minung tampi an thi. Langhter ka duhmi cu zeidah si ti ahcun nangmah le keimah kan nunnak zong ah hi upa le vialte hna nih rawl nan ulh in thla nan cam ahcun nan fale vialte hna sinah hi Thiang Thlarau a toih khawhmi hna si. Hallelujah! Hallelujah! Atu cu kanmah nih rawl ulh lo i kanmah nih thlacam lo i Khrihfabu dam seh tiah kan duhmi cu a hmaan lo. A Khrihfabu dam seh tiah na duh ahcun nangmah bak nih rawl na ulh a hau. Kan Kawlram dam seh tiah na duh ahcun ka lawnglawng a ngah lo. Kan Laitlang dam seh tiah na duh ahcun nangmah bak nih thla na cam hau. Nangmah bak zong nih rawl na ulh fawn hau. Jehoshaphat cu hruaitu pakhat a si i a ka lawng tein thawng a that lo. Atu tan ah nan khua ka rak phan le kai lawm ngaimi cu ee upa paw vialte kan pastor le he tiah crusade nan ngai ve. Thawngtha nan ngai ve toi nan na dawrmi kan hmuh hna ah khan US lei ka ngai ngai. Mi cheukhat cu zei bantuk Laimi lungput kan ngeih ti cu crusade kan tuah te ah kha midang ca hruaimi hna ca lawng ah kha kan tuah i hruaimi hruaitu caah kha kan tuah chih tawn lo. Amah caah kan nih US lei ah khan crusade tuah pawl kha Khrihfabu upa an um tawn lo. Meeting tuah lio i he tiah bia a chim kho ngaimi pawl kha crusade vun tuah bu ah cu an um tawn lo. Ka khuaruah har tukmi cu anmah paw pe a bik in tuah ding an si cu timi kha ka ti lengmang tawn ah an um bal lo. Langhter ka duhmi cu zeidah si ti ah cu Jehoshaphat cu a ka lawnglawng in thawng a that lo. Amah kuteng bak zong nih khan thla a cam chih e. Hallelujah! Hallelujah! I ṭhang tuah u. Hallelujah! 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 Jehoshaphat nih thawng a that i a ram chung ummi vialte kha raw a ulhter hna, thla a camter hna. An dihlak in Pathian hmai an kawl e ti. Nen ni Laimi tampi nunnak ah hi raw kan ulh lai ti thawng that ah cu raw ulh duh lomi lawng te an si. Thla kan cam lai ti ah cu thla a cam duh lomi lawng te an si. A ngangai ti ah cu thlacamnak dah ti lo i Bawipa aw theihnak hi a fawi lo. Raw ulhnak dah ti lo ah cu ramdam a fawi ti lo. Laimi kan thinlung hi a khocho tuk cang caah hi thlacamnak menmen le thawngṭha menmen nih a kan chei ti lo. Laimi kan thinlung hi duhsa duhsa te a hak chin thluahmah cu. Minung zei kan rel lo chin thluahmah. Kan thinlung a khocho tuk cang caah hi raw ulhnak le thlacamnak i kal lo ah cu chung le nun ai thlen kho ti lo. Ka ti tawn mana cu zutama khem kan um lio ah khan cawsa kan dak le ma voksa kan dak lengmang hna cu kan cawnpiak lengmang hna le an i thlen kho lomi tampi cu khi ti ah kan hmuh kanmah chambau zong cu phunkhat a si ve nain a donghnak ah a phi ka hmuhmi cu sa nan ei tuk na ah pe sa lungput nan ngeih cu ka ti hna. A si tak cu sa a ram tukmi sa ei tukmi paw kha a piangthar lomi paw cu Pathian dawtnak theih na halh tuk. Zeicahtiah ti cu kan ei kan dingmi kha kan thisen ah a lut i amah kha kan lungput si cu. A caan caan ah cu sa ei na kha suah hau cu. Daniel kha Bawipa aw a theih khawh nak hnga ding caah Saktarak le Mesak le Abednego pawl hna kha Bawipa aw an theih khawh nak Pathian thinlung an hmuh khawh nak hnga ding caah kha hawi nih sa an ei bantuk an ei lo cu. Nge nih kan nih Laimi cu sa kan ei tuk le Bawipa aw kan theih kho ti lo. Kan lung a khawng tuk. Caw sa ei tuk mi hna le bang cu caw lungput an ngei. Cawnpiak khawh an si ti lo. An lung a khawn tuk i thlen a hal tuk. Ka ti tawn mi hna cu nan lungthin thlen a hal tuk cang caah nan lungthin thlen a hal tuk cang caah hi sa nan eimi zong hi shawpa u law tiah ka ti lai mang hna. Hi ti chimnak cu a lo lomi a lo na a si taktak cu. Le tuai ka tawn hna cu. Zutama khema hi he tiah sa kan dak lengmang hna. Sa kan dak lengmang hna le ai khen kho lomi pawl kha ka zoh hna. Sa a eimi a tlawmmi le sa ai chuahmi minung pawl kha ka zoh hna. Ka vun zoh hna te ah kha sa ei ai chuah deuhmi minung pawl kha Thiang Thlarau nih tong a foih deuh hna. Sa ei a ṭhawng tukmi pawl kha Thiang Thlarau nih fui le bai tawng kho hna lo. Zoh ma nu lo atu Laitlang lei ah khan ṭhakna a tlung lai mang cu. Revival phan lai mang cu. Amah ka ram ah cu hi tipi nan um cu. Nan ke ah hi ti hrenmi nan lo cu. Vanzai on sa zong ah a vanzai on lo. Thangṭhat a phut lio ah thangṭhat kho lo. E ka hmuhmi cu zeidah si te na chung le nun ah hi a ritmi le an tlaitu hna um ca si cu. Pathian a fale vialte hna zalon tein Pathian nih tawn na duh ah cu nangmah zong nih a lam na kawl a hau cu. Jehoshaphat nih hi khua a ruah lengmang i lam dang um ti raw ulhnak lawng lam um timi a hmuh caah raw ulhnak in a kawl cu Jehoshaphat nih. A timi cu maw Bawipa ti kan pupa hna an Pathian a si nangmah kut chungah hi ṭhawnnak le lianngannak a um lo maw? Jehoshaphat nih a miphun vialte kha thla a camter dih hna. Atu ah hi kan pastor le pawl nih hi Khrihfabu upa vialte zeikhom si zongah ni sarih le zan sarih chung ruah biakinn ah kan riak hna lai raw kan ulh lai in ti hna sehlaw mi cheukhat cu ka rian ṭuan kai manh lo eh ti ding lawng te nan si. He tiah a phunphun i ai pheh sut ding lawng te nan si. Langte ka duhmi cu zeidah si tiah Khrihfabu dam na duh ahcun nangmah kutaing bak nih raw ulhnak a zuan pah hau mi si. Na innchungkhar dam na duh ahcun nangmah bak nih raw ulhnak na zuan hnawh hau mi si. Kannih cu kanmah nih zuan hnawh lo i va tuah va tuah va tuah ti lawng te kan duh cu. Bawipa nih kan chim sual ka ngai ti keimah hi ni sawm li a voi thum tiang Bawipa nih a ka zaangfah le a ka hruai. A ka hruai na i ka nu le ka pa le ka u ka nau sinah raw ulhnak kong voi khat ka chim bal lo. Zei ruang ah dah ka cawnpiak duh hna lo ti ahcun ka ka i ka cawnpiak hna cu an ulh lai lo ti ka theih. Amah caah cu raw ka ulhmi nun hi ka u ka nau sinah a phan ah cu an ulh ve te ko lai timi kai fiang. Kannih cu kanmah nih tuah i timh lo i kan kai he tiah kan chimh lengmang cu. Atu chan cu duhsah duhsah te fim chan a si cang i Zutama a tampi hna mah nih hi nun tel lo i a ka te lawng a kalmi paw thawngṭha cu an ngai duh ti lo. A piangthar lomi zong nih an duh ti lo. A piangtharmi chinchin nih cu an duh chinchin ti lo. Pathian a fale vialte hna kan innchungkhar cio zong ah hi na nun in na kal lo ah cu na fanu na fapa nih lungwa na bia ei lai lo. Na ka in na cawnpiak thiam hna lo zongah na nun in na kal ahcun na fanu na fapa a nunnak ai thlen lai. Ni ni khat ah cu Bawipa nih na duh zong na duh lo zongah rian a ṭuan thiamthiam lai. Hiti ah Bible ka van Jehoshaphat nih timi cu zeitindah ti tiah cun Bible in ka vun rel lai. Maw Bawipa kan pupa hna Pathian, nangmah cu vancung i Pathian na si lo maw? Miphun hna ram vialte cu nangmah nih na uk na uk lo maw? Nangmah na kut chungah lianngannak le ṭhawnnak cu a um i ahohmanh nih an in celh lo ti. Maw kan Pathian, nangmah nih hika rammi hna cu na mi Israel mi hna hmai i na dawi hna i na hawi Abraham tefa hna sinah zungzal ca i na pe hna lo mei ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih chuan a kan peihpiak ko seh. Jehoshaphat nih thla a cammi kha a ṭha tein ngai u law an pupa nih Pathian an rak biakmi pungsan te kha Jehoshaphat nih Jehoshaphat nih zumhnak ngeih ve cu. Kan pupa hna i an Pathian na si lo maw ti. Ka thinlung ah um ngaimi cu keimah hna hi fa hna hei ngeih ve ning law ka timi cu ka fale hna nih ka pa nih a biakmi Pathian cu a si an ti lai. Nain Pathian kha an hmuh lo cu sullam pakhat man um lo. Cu ve bantuk Pathian a fale vialte hna, Pathian a biami vialte hna, zumtu ai timi vialte hna nunnak ah hi a um dingmi cu e kei ka pa cu thla a cammi a si tiah fanu va pa nih chim kha biapi ngai cu. Kei ka pa cu Pathian a rak dawmi si. Kei ka pa cu Pathian rian rak ṭuanmi si. Kei ka pa cu raw a rak ulhmi si. Kei ka pa cu thla a rak cami Pathian nih bia a rak ruahmi si. Timi kha fanu fapa ca zumhnak hram chiahpiak si cu. Langter ka dun cu Solomon cu amah nih zeihmanh a tuah khawh hlan ah khan David cu a pa si. David cu thlacamnak nun a ngeihmi raw ulhnak nun a ngeihmi si. Nain David nih Solomon kha thlacamnak kong a chimh lo. Raw ulhnak kong a chimh lo. Pathian nih Solomon a vun palh sual lio i a timi cu na pa David a mithmai ka zoh ruangah a ti. Pathian a fale vialte hna, nu le pa vialte hna nangmah na mithmai zoh i Pathian nih na fanu na fapa zong damter a duh cu. Pathian nih nangmah na mithmai zoh in na fanu na fapa zong luatter a duh cu. Chim duhmi cu Jehoshaphat va Jehoshaphat zong nih a pupa hna Pathian kha aa zohchih ve cu. Thla a cam i lianngannak le ṭhawnnak vialte hi Pathian kut chungah a rak um timi kha Jehoshaphat nih ai fiang tuk. Thla a cam, a cam, an dihlak in thla an cam na i Jehoshaphat kha Bawipa nih bia a ruah maw a ruah lo. Jehoshaphat bia ruah lo i midang thla a cam ve mi pa tu kha Bawipa nih bia a ruah. Ne ni chan ah Pathian fale vialte hna nangmah le keimah zong kan nunnak ah Bawipa nih bia a kan ruah khawh nak hnga ding caah hi fak deuh in thlacam a hau. Fak deuh in rawl a hau. A donghnak kan unau pa pakhat pa sinah khan ti Thiang Thlarau a tlung i Bawipa nih bia a chimh e. Nan thinphang hlah u, hi ral dohnak hi keimah ta a si e. Keimah nih kan dohpiak hna, keimah nih kan teipiak hna lai. Nihin ni caan ah hi Laimi zong nih hi kan ral teinak ding caah hi raw ulhnak le thlacam le zuan haumi si. Atu thawngṭha ka chimmi hi mi tampi nih cu an chim duh lo. Zeicahtiah ti si minung nih an kan huat sual lai timi an ruah caah kha a chimh duh lomi an tam ngai. Nangmah le keimah kan nunnak zongah Pathian a fale vialte hna na innchungkhar kha ral nih an kulh piat hna nih an kulh dih lio caan ah kha raw ulh law thla cam Bawipa theih tiang in Bawipa nih hi a sa kho lomi chung i luatnak an pek lai. Jonah cu minung lei sinak i luatnak lam a hmu ti lo. Ngapi paw chungah a um i Jonah ca lam pakhat hmanh um lo. Na bete Jonah cu ngapi paw chungah hi ni thum le zan thum chung raw ul. Ti lo rawl lo in ngapi paw chungah ni thum le zan thum chung raw ul thla a cam i Bawipa nih lam a serpiak. Jonah nih a thinlung dihlak a thum i Pathian sinah thla a cam a cam a donghnak a timi biafang te cu teinak cu Bawipa ta a si e. Thla a cammi minung le raw ulhmi minung lawnglawng nih hi teinak cu Bawipa ta a si timi kha faih tein an zumh ngam cu. Raw ulh lomi thla a cam lomi pawl cu an chunglei nunnak an ra chia lengmang. Khat le ka chim ah cu Jonah kha ngapi paw chungah a lut hlan ni thum le zan thum raw ulh hlan ah cu Nineveh khua kal a ṭih tuk a ra chia. Na bete i ni thum le zan thum chung ngapi paw chungah raw a vun ulh i Bawipa nih a sa khawh lomi chung i lam a vun serpiak luatnak a vun pek taktak ti ahcun Jonah kha luatnak a vun pek taktak Jonah a ra a ṭha cang. Pathian a fale vialte hna nangmah le keimah zong hi thlacamnak le rawh kan lut ahcun a sa khawh lomi chungin Pathian nih a sa khawh ter. Amah kan piahtana hi cu ka tei kho bak ti lai lo, hi cu si kho bak ti lai lo tiah na timi chung in khan Bawipa nih luatnak an paih khawh. Jonah cu Bawipa nih luatnak a vun paih ah khan Bawipa nih bia a ruah ṭhan. Jonah atu cu va kal cang a ti. Bawipa nih ngapi paw chung in luatnak a ka paih khawh ko hi te timi kha Jonah nih ai fiang taktak cu ṭihnak a ngeih ti lo. Pathian a fale vialte hna thla a cam hlan le raw ul hlan ah cu ṭihnak le thinphan ah khat cu. Ne ni can na ṭih tukmi na piahtana vialte hi na thinlung dihlak na ruahnak dihlak bak in thla cam lengmang hmanh law Bawipa nih na chunglei in duhsa duhsa te ngamhnak an pek lai. Teinak an pek lai. Keimah zong atu ah duhsa te ka ra a ṭha ngaimi cu inn man ka paih khawh lo zongah thinphan ka ngeih lo. Mei man ka paih khawh lo zongah hi ka thin a phang lo. Zeicahtiah Bawipa nih a tuah khawh ko timi kha za ah za kai bochan ngam ta ka thinphang ti lo. A liam cia chan zongah a tuah lengmang caah hi a tuah ṭhan thiamthiam ko lai timi kha za ah za ka zumh ngam. Ni nih Australia ram i ummi hi zeidah nan hei lawh lai ti cu ka thei lo. Zumhnak bak in na um ṭung i fu satep na na sio ahcun zumhnak si lo. Zumhnak bak in na um i bawmhnak na sio ahcun zumhnak si fawn lo. Zumhnak timi cu zeihmanh bawmhnak hal lo si. Pathian a fale vialte nan nangmah le keimah kan nunnak zong ah hi Pathian mui kan hmuh khawh nakhnga zumhnak ngeih hau cu. Zumhnak ngeih hau. Jehoshaphat nih ro a thatmi chung i Pathian bia a rami kha an cohlang i amah ka kha an zumh ee ti. Kan nih Laimi cu ro ulh i thla a cammi hna nih an phuanmi bia zong kha ro ulh lomi thla a cam lomi pawl nih kha an cohlang ve lo cu. Atu lio ah hi kan ram damnak ding caah hi profet zong an fuh duh hna lo. Khrihfabu damnak ding caah hi Bawipa nih a phunphun i bia a phuanter khomi minung tampi nan um kho ve men cu. Pathian nih hi minung nih zeirel lomi hna hmang in Bawipa nih bia a chimh lengmang tawn cu. Ka ti lengmang tawn kha kan khua ah khan kan khua pawl nih an, an kan huat ngai le mah bantuk chim ah khan kan khua ah khan Reverend Mangkam kha an nau chung kan khua tlangval pawl nih an bek a bek mi hi tin an tlai kan khua pawl hi misual khua kan ti lai cu a rak sual ngai mi an si cu kan khua tlangval pawl hi amah ka kha si le Reverend Mangkam a rak bek mi minung pawl kha an thi dih sau an nung lo an thi mi hmanh kha sal thi an thi hoi thi an thi lo amah ka kha si le kan khua mangṭam a tlung Kan khua bak kha mangṭam a tlung ciammam le zeituk in lo an tuah zongah a voi lo. Thil an tuahmi paoh hi pakhat na ong mi lo kan khua kha. Mangṭam a tlun tuk ning cu ka ruah a si. Ei awk kan ngeih lo. Keimah kaa theih keimah tiang hi ei ding raw kan ngeih lo le kawhra in kan rinh cu voikhat ka theih cu. Mangṭam a tlun tuk nak ah. Amah bantuk dirhmun tiang kan dil ko na i zei ruang ah dah timi hohmanh nih an thei lo. Nai nuhmei nu kan timi bia iang nu kan timi hi tlangcung ah rawl in a va kai lengmang mi si. Thlacamnak a va kai lengmang mi a si le amah nu te nih cu tlangcung rawl ulh lio ah Bawipa aw a theih. Nan khua mangtam a tlungmi hi nan khua mi nih ka ngeih nan kan chiatter le ti. Reverend Mangkam nan bek i Reverend Mangkam a ngeih nan chiatter caah mangṭam a tlungmi si ee a thimi hna zong kha ka bantuk ruangah kha si ee ti. Bawipa nih bia a ruah ko. A thi rih lomi minung pathum hrawng an um. Amah tarnu te nih cu ai thaw le anmah zong hi an thi ve sual lai a ti. Zawnruahnak taktak raw a va ulh piak hna thla va cam piak hna. Mi tampi nih an hmuh khawh lomi kha minung nih zei i an rel lomi nuhmei nu te nih thlacamnak an hmuh cu. Pathian fale vialte hna, Jehoshaphat nih rawl thawng a that i amah nih Bawipa aw theih maw? Jehoshaphat nih rawl thawng a that na i amah sinah Bawipa aw a phan lo. Rawl ulhnak chungah ai tel ve mi mi nung sawhsawh te nih kha Bawipa aw a theih. Khiti a zeimawzat caan ah cu Khrihfabu chungah Bawipa aw nan i theihpiak mi nan nan theihmi te kha pakhat le pakhat nan i upat piak lo ahcun Khrihfabu dam lai lo. Khrihfabu dam seh tiah nan duh ahcun Bawipa aw kha nan cohlang a hau. Bawipa aw kha nan tuah taktak a hau. Bawipa aw nan tuah taktak lawnglawng ah kha Khrihfabu ṭhaknak a phan lai. Khrihfabu luatnak a phan lai. Amah nuhmei nu te nih cun zeikhom si zong ah Bawipa hi ngaihthiam kan hal hau ko he. Reverend Mangkam hi ngaihthiam kan hal kan auh ṭhan hau ti. Reverend Mangkam kha an cah ṭhan. An vun cah ṭhan le kan khuami nih vok le caw an thai thlacamnak an tuahter. Thluachuahnak an vun paihter i thluachuahnak a paih kum kum a voi khon khuaruahhar si. Lo a fate a tuahmi zong hi an lo kha a ṭhat in khuaruahhar si. Langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cu nuhmei nu nih Bawipa a theihmi te zong kha na vun tuaktan piah ahcun mi tampi damnak ding caah si kho. Pathian fale vialte hna, Pathian a biami minung vialte cu kan herh bikmi Bawipa aw si ko cu. Nifatin kan nun ah kan herh bikmi hi Bawipa aw theih a si. Bawipa aw kan theih lo ahcun kan ralpa Satan pa hi nangmah le keimah nih tei khawhnak ni lan um lo. Bawipa aw kan theih lawng Bawipa sin a rami hmang i Satan pa i a thluak kan theih lai. Hallelujah! Hallelujah! Jehoshaphat sinin Pathian bia a rami kha an vun tuah taktak te ah cu an ral pawl kha anmah nih an duh hna lo ti. Anmah te an ral vialte kha anmah le anmah an tu le an thi dih ti. Atu tan ah hi Laimi nih Pathian kan zumhnak hi a tak bak in Bawipa nih rian ṭuan seh tiah duh ahcun Laimi vialte nih kan hriamnam vialte chiah hau. Laimi vialte nih kan hriamnam bak kha kan chiah hau. Kan hriamnam vialte kha chiah riangmang i rawl ulhnak thlacamnak chungah lut i Bawipa na kan khamh le kan khamh na kan khamh lo le khamh lo um ko u sih tiah kan ti ahcun Bawipa a cawl lai. Atu cu Pathian kan i bochanmi kha za ah za i bochan lo i 50 50 in kan i bochan caah Pathian cawl khawh lo in kan tuah chung. Pathian cawl ko seh tiah kan duh ahcun kanmah Laimi vialte hmang in Kawlram pumpi ai thlen khomi si cu. Atu cu Bawipa nih Laimi zumtu a kan chiah hnawh chanmi a ruang vialte kha kannih Laimi nih kan hman ti lo. Kannih Laimi nih hmang lo i zumlotu pawl nih an hmanmi thluak te kha kan hman ve le kan kal ve lengmang caah zumlotu he a ṭuṭu ve kan si. A ngai ti ahcun zumtu hna nun cu ai dang ning si cu. Jehoshaphat cu amah te hriamnam pakhat hmanh hmang bak lo in ti. Atu ka chimhmi kanmah ah cu ka chimh bal lo amah ngai. Bawipa nih an dawt tuk hna tiah ka ruahnak cu amah ka ka rak phan hnu i atu i ka chimh lengmang mi hi Pathian nih ralrinnak an paih hna si. Pathian nih thukpi an i palh sual lai tiah an phan hna caah hi a ka chimh te lengmang mi si. Zei bantuk minung hmanh au hna lai an chimh ngam hna lai lo. Amah bantuk chim cu an ṭih ngai cu. An ngap lo cu. Nain kei cu kan dawt hna kan chimh ko hna lai. Kanmah le kan rak palh tu caah Austria ummi nan i palh ve dingmi kha ka duh ti lo. Kanmah le kha kan rak i palh tu caah Khrihfabu vialte a ro rih cang cu. Amah caah kha nan i palh ve nak hnga lo ding caah hi Bawipa nih a caan a hmaan tein nan khua a ka phanter. Bawipa nih a can man te nan Khrihfabu chungah a ka thlah. Keimah zong ka ti Bawipa a herh lo in cu Khrihfabu chungah hi ka kuat hlah law ka ti le thla ka cam lengmang. Ka kuat hlah law tiah thla ka cam lengmang i Bawipa nih tiah thong nih le kum 20 le kum ruh cu Australia na va kal lai a ka ti. Na va kal lai i ka thawngtha bia na va chimh lai tiah ka ti atu nan Khrihfabu pa nih a ka phan. Keimah zong kai lawm ngai mi cu nan sin ka phuanmi bia vialte hi ka thuak in ka tuak chuahmi pakhat hmanh um lo. Bawipa dah nih a ka pek lo ah cu keimah tein ka chimh lai tiah hi ti lungthin thiang lo kai timi pakhat hmanh um lo. Pathian a fale vialte hna fakpi nan palh fe sual lai tiah Bawipa nih an phan hna caah hi atu zan chan zongah ka chimh duh lo ni buin ka chimh lengmang mi si. Pathian a nawl ngai timi cu duh zong duh a chimh si. Minung nih cutin khatin a kan ti lai timi ruah kha kan rian a si lo. Pathian nih tuah u a kan timi tuah kha Pathian a fale kan rian si. Joseph cu rawl ulnak thlacamnak hmang i a ral vialte kha a tei e ti. Hriamnam voi khat hmanh a hmang lo. Hallelujah! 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 ACC Khrihfabu Bawipa nih an dawt tuk hna. Bawipa nih an zaangfah tuk hna. A can hmaan tein Bawipa nih nan sinah a ka thlah. Cu ti ka ti ti ah kha a ngan tuk in keimah le keimah kai chimhmi si lo. Bawipa nih ka rat hlatnak kha bia a ka ruahmi um chung. Na va luhnak hnga ding Khrihfabu kha catin khatin a si lai timi kha a ka chimh cia cu. A ka chimh cia bantuk ka rak phan le ka chimh lo nain tampi ka theih cu. Pathian a fale vialte hna thlacamnak le rawl ulhnak tu hi nangmah le keimah nih zuan hnawh ko hna usih. Pathian aw kan theihmi tu kha kan tuah ahcun Bawipa nih nangmah le keimah hmang i Khrihfabu a damter lai. Kan ram a damter lai. Rawl ulhnak le thlacamnak cu nangmah le keimah nih thla a ngah lo timi kha cuan caan kan chim khomi kan thawngṭha si selaw kan dihlak ca Bawipa nih chuan a kan peih piak ko seh.